lituke elimo no korenga ki no rare one day, and you will never know who will just attend your burial day. The woodness before you die, you are given time. No irivaga yokoba acquainted with God. Obuatane naende obe omusani ongo onyasai. Ase kitabu kia Job 4:20. Ase kitabu kia Job 4:20 muntu line buku acha kebon. Otu acha kebon. Inchanka na macha ya kata tige chiju basita. Oyo line chinguru konyeka. Mulisi na tiri ya kuchuru. Na mulisi tusora buti. Okay. Yabono totegera nebono. Tuasoire bono. Chakangu. Abantu nabo baranyareka ko bamoyo. Asenga kiya mambia. Kurende amagoroba. Etaraika. Kwanyoro baitirwe. Basire oika kare na kare. Onde tayo ogokora gento kimwewa. Kwani umusinya ine. Mukwanya inje ngote. Beko koboko. Motenga na bora abeto ikakarero. Egento na jena nyori wense. Ipa egento na ariati. Bantu mbata beti koyugo okunkole ense. Dina chiwa tebanga to oika abande barusha koboko bwangu. Tebanga itawezekana mtu aweze kuwa hai tangu asubuhi, lakini ikifika jioni ametoweka. Atawo moto na wekonyarekana abe moyo asema ambia ewo ikamarogoba takotigendo kieke tayo maedia na wekonyarekana na rasa amo mugaka no mongina na abana baye bakagendesa balia bagatebia abana bandi batigariteka bakabatebi on Thursday isambiri no tokorte ngaki no torawo sambiri no tokoni breakfast, lakini kwa party mbaya wote hawakufika. Iwa maidi ngote owo gimomo amarika wote benge very fragile kuna lige na liya ndo kieke liengoko mambi no lero nole mambi toyo ekena so momoga no yo spora ena so manga nga kaiwo bokendu bonyerere usora mwaso mabo igwana neli sakayo no bokendu bonyerere ngo tebingeli kwa ebuno ruware tega no chobwene ngoko eresa oji kobwene kwatanganya tali abana bajite buwangu ngakanya na achi ngonya mokogoti atajite ngonya mogati atajite onyegari etacha bwangu abantu maidia bakule bakabari n'abanyagitari yange komo abanyagitari bandi babwate tomotu abandi bakabwa tenda abandi bakabwa tamagoro kero monta koligia sensere bobe they is just die munyagitari yoro munyagitari yotebyo onye kwa murendete ogotebinyeri yogo giteri atobulire munyoko harigiri yogeri elingo ko wali ngake ko jigo teneriyo banyagitari mbabe ko tebinga to gorabe sanke mbago tebinga boro chise chiaraire o jigo teneriyo kwa nyora nkarachi ete kwa chiko ocho karaneriyo ga mutare gontebye egeriyo ngo yogete iwa musacha iwa mukungu iwa ero nore mambi toko tingaki egetabu ya Yakobo inye egetabu ya Yakobo inye 13 na 14 bantu batali kabibungo bya matanga enamba yo mwezi miwera na baralike mwezi miwa genda ngora nando ko iwa bantu batabanga basta maiso yoko so manto buat amane muwata maiso
lakini omuntu arababekera chibeso mpesa aromorore ingoria ayo mukungu liagendo kumbura buya inye 13 na 14 yako igwa bono inwa umoteba lero goseri intogendo mochigete na toberaro omwako omogima kora na konia na konyora egenta abantu tutagetese ngimugwete akikwana ingendoki yani nchiko gende echiro egento najanka nyora sa abantu bako basirias kanisa aro muntu nabara atamenye mbule iyo akini gende echiro omuntu aro sitiba kadivisio umbrella yani libuli litalibuli omuntu echiro bisi agotagaza ngaini ya kamera kurumambia Wesongo limonga ita sichirongi chiar konu mutauta agotangaza nga mia nche nkaloga chora ya monga ki otanga asili buyemi nkomoera libona okomboni nga kicho yake inafanya kazi ulisikia nilitaja 100 mara ngapi iwono baba ngakiatewa abantu bakorengera enseye ngamambia omwako gocha ningenda asegete imenyaro omwako yomo amarikate banga bakogora na gokora ngaki nakoni elibanyora gento kibono ebitoki mani montone na akesi engero ngaki tata nyakongi direzini Kenya na yamato kore da ingono nkale mwantigete korango yose moya mole iwa ingono baro si bitoki abantu asara ile na marikanda kubunga ko montare kanisa arenga indiye go takoranga indiye go takorera gaki ngakitu akabuta igika muntu orarengera indi kurwa isokero muntu bwate deni yane koizaga na isire gukura akunya basta naende ngakiateba baro si bitoki mukungu gachimoto inwe mamanye tia chabali ankyo no tigera yo ndate okuwa niyo musiyende moboli mambinga kiwuta iwa aki abantu n'aba benseye muntu ndatebe ngenseye nensensi yani abantu bamuwene tumubimumo omuntu kabwategali ocho komatenga ki koko wenda kuchiabu ngirane awa kokolanga nsansa gaki bintu byenseye bikutigala enseye mambitigi yao abantu muri Timothy muntu kabwate ndagira kire buya ndagira ere buya tawo kurangire na kiri kiya etani ya matukata tego jugo jaga koreta okoiwa ngaya bana bali bono enseye iwa bamokuwa geita enseye nole mambi tokora tingaki aki kwenye spora kati ngo somiari akubuka kuruwa oba kwani kogenda lero no akanyigitari ari sanduki atametinga nkara kiere ngikibe kirigo yaya konya kurara mali bako murangeti akarate duye bora murara tukuru mocha ligoro na igete mali ayakanyegerete abantu bandi bakitigo ariko yesi spora kora no bara yibanga makara kurugirurisi
matege ntongere kiango sasa na baka matanga Timothy mulisi Timothy abantu bagucha matanga kibagucha matanga marogo bakendagera yaro siwe we uwe koko mwesi kumaye bonoragira rende mogeni utoleresi we uwe kobori ngaki mwabwate ngeni chinde tokulereire ngai tokuruzie chinde rati mago tokorera igabon bianko babori mwakira naide mboyenko babori gake baminto tumago tokorera matanga iki utari korera no mwana buho ogote no mwana baka matanga oko gwecha emaroba akara kende liururi toko mokende liaye Nyasaye ntare naye mbuna eno kwa tariti mbwate oko boko kwane inkwa nena yeburunge nina rora enchera buya Yesu ntare amonaye buron tegerete. Tomorrow is not yours. Tomorrow koya sabo sinini. Don't despise others. Nane kola tebira bantu chifu onanga ki koko line ngasi gotira okonyola bantu bane bagotirimboka goika greet them bakwani ekiara one day gotirimboka awale otakwani tigotirimboka okonyola bakora ngaki balenga mwanyigure oroche ise monta gutwali probox yadu muini kinyuriki probox oruende onyo monto gutwala engombe gokamuchi pint 4 oncho kananga yani tuagenda para tuagenda nechi chagi gaki tuagenda chagi ihoninye ikininya gutangasa oroche buya arae gunane inki arae sese mambia mambi mosacha terie yao kikuwa iru nono bisia so kora to read people well kora maya ama tukama be atara kora ngaki ataracha yonga tebande gende moywete mbalenga mole na inche iwa atebanga mambia terie yao mambi terie yao awo bogimoyo tuairu no boke egetabu kende kego tebanga God knew and God created you with a purpose yasa gotongete na gendo kieke nengencho na kiegora marikawa tebanga we are fearfully and wonderfully made gikiaba mwangereza yonye ya ese ya sale kire tuatamira limo iwono andu wemuntu ibutata mangana lense today you are wife again mamnani tadi ero agenda no mwao abantu ngora tebale ngaki ngama kweli amosacha tanga ya mukungu nakanga abasacha ntu togokwa ogokuguoka abakungu batigalense wana abakungu mohuete toguntu oguoka gake amarika otebanga oyo chinga kichachi goika ni akora ngaki ni gago timoka abo bogima bwa akora ngaki bwagenderera oyo ngoyo mugako na mayi ngatari eruri bube aliete ngeke kere nyongo ime mugaka nkuobore ke gobona aba alisie motengerete ngaki mbuyari
mugakurie karanse akanyeke ngucaria ala matanga igo okirire bono basta aya basta okirire ile na worongo koreta ndo korogusaba igo nimba o mobe mono yese renan kwirete aga kwa imbe moyo aga kwa inkonyeke bu narito asomute imbe nerebu tambe iwa igitabu angekio mwerio mbabu atuke igitabu ikorugwa Matayo 2:2 3 kianda 10 na 11 mukungu linga na yakwete Matayo ile gatuateba 2:5 baka 10 ne kemo chakanga baba Herode akarangeria abantu bali abang'aini ng'aki aha akarigia sebare egento ngere kuomitiri somango buya chakango somango bwa kachiru gachionsi Herode akarangeria abantu bali ng'aki abang'aini barenga bonsi karigia sebare bobisi aya baliye yes erinde baliye ekeroki eng'eneng'eni akabatoma goika Betelehemu akabatebia genda muri yake igo naigua ego abantu moyo bali ng'aki mono ekeroko ligi mono igo ng'aki bono chibese serious igo ng'aki kebusi mono igo gochime chibese chirago sireria kwabegete gose moturuguru gose nande ng'aki oko nigo koruku gose osachi oh 7 thank you oh 7 igono na enjelo igo ngende como sasima baba chiko igwa mangana aya baba bueno igo baba ikaransira igo teto igo ate banga Farao ekere yesa koiburua oyorengo moruoti ngakiare korku kwa Herode akarangeria abantu bakorku ng'aki abang'aini abarangere tibobisi secretary buna bono nabo gotokana n'umuji kwarangeria abana bao abana mbaro kurangeria ng'aki bobisi kwamoereza kwamatenga nyigwete tindi ng'aki orochora chokore bobisi abarende nabo oratebia aba bobisi matendi rokotebia monte gento ng'aki baba nsabera nitokwana sabera ninyigwete bobe ogosabera bora kogweta chaka no ko abantu banurete babwate mechande kiri chungu sima baba gaki na tokwana na kiriyo nero konyorode nero motebe Farao awe korgu Herode
abantu abang'aini nabono muchino nkonyorora abana abandi abang'aini abandi baleng'eke koiwa abasacha abandi babatebanga ababaliri abana ababakungu abang'aini n'abangu baruete ang'esoba bona iwe egento kia Herode agatebanga genda mondore na inche ase omwana oya iborwa enge na inche ng'ende njigokora ng'aki njikomusasima lakini niga atagete ng'amanya asare akore ng'aki amoite lakini ntegerere bono kobarenchera bono egento kia bakonyete komanya noe barenga abang'aini kegima egento kia bakonyete komanya ase omwana are ng'ento ki eng'eneng'eni taito iwono muntu ndagatebanga before you die brighten your corners before you die eng'eneng'eni tware eng'eneng'eni before you die eng'eneng'eni etebe ng'oyo aki oyo waiga egento kia teka abantu mbarasobo bibobo batanya kumanyekana kibarasobo bibobo amarika agotebanga eng'eneng'eni eri egatang'ana emeremo ya Yesu yamanyire ekiagera eng'eneng'eni be one of the star before you die kabe eng'eneng'eni nabono kayatiga nkubuli bunoko ogo kama mabere ekyagima watang'ania machime mbobore gake bono gokoira para ora ositie chaire tayari bono mambiere gokogenda para okonyora abantu ne chichagi watang'ania Sauli iguru rero nokoira na bwangu gokobekera ndi oteyaya nakane toyonde besa iguru taigo koresa ng'a ora nairete ineti yarenge iwantegerere kaba eng'eneng'eni asomo gimobo otarakwa osikorigeria matanga aya aspora na bokoranga narenge eng'eneng'eni kaba eng'eneng'eni naye asomo gimobo kaba eng'eneng'eni abantu mbara kakuburugwase gakuremase akuburuga bakutukulikira ugiata gotabuoyega yani buli bubi kabene kogota kukwa abantu abatanga nonyokwa bona amabibi n'achabe buya karamu yasobo bimobo naye abantu mbarokonyora basumugite cha eyaye kaba ne onde kaba bono yo atatora rero okwa nore yesabugite bona atora kwa yake aichuriye yake naye kaba buya asobo bimobo kabeng'eneng'eni komanyung'a kora sejae tuigotora chae abande aserietari ya Yesu naye kabeng'eneng'eni asobo bimobo mata abantu mbare kachakire komana mate mechinere bakomana abo kuyunga igo ng'ang'e bari bayoro bukima kokoyu bagokira kibakorire kwa menga bono nogenda guchio nabo konyeka ekiagere elio mana liakodeke liaire iwa aho tabeng'eneng'eni eria ekere bayebuatetie ekabara ekere baikaria bagasoa nyomba amarika agotebanga bakaba nomogoko haleluya iwa abana ba Nyasaye otarakwa sobo gimobo eng'eneng'eni eyam otarakwa mengo mokungu narasegete musaja narasegete kikwairwe emeremo abantu bamengo n'omuntu tuwaye emeremo oteneine buya barenge mwanyigule kabe eng'eneng'eni naye Timothy oratebita bagakanga ki naye kabe eng'eneng'eni bubu kabe eng'eneng'eni n'abana bachire ng'umbu n'abantu bakuchaka kubeka ebinyansi ebirabu ebinene na Timothy naye gwaso ng'ane ebinyansi obegete ng'abana mbaching'u Bidesta baranga mwanyigure ibombo benkwara zirenteke naye asomo gimobo omugaka kogoteka abantu bamenga our star is coming
Our Father is coming. Taliko wote kama anto wote kama tinge laya ni iyo. Simbe iyo. Nga yokuragirira mari mukuragirira bantu baga. Na chakulia raisi nga bagaka bakuragirira mari. Babwati buya. Nano kuwa ayinota ya kutongitaya. Kugicha towe ko bukime distance tambe. Iwombare nege ntogete. Aka komete. Ayabona kimo kumete nga likuneni liya tu sinyete. Nga kiachi to bukime nkonye iga kuchimega. By the way, that a woman in the home is a very important instrument. Asenka akimosaja bali bagoita bakungu abasaja mutakere ko irua egerechi omosacho goito mukungu oye orochine Timothy ero tenete breakfast lunch nere saba ino kwa moitire na ro me gocha ngaki ngabwayire abakungu abanyasao batire obatarelete batakege to odedi basaje de yani abasa abakungu n'abaya kyandu abakungu n'abaya one iwa una abakungu very important yanda mo gondo Timothy ko kore manere kimoko buruga nere okonyora lisaku akoliwe kamo arengere tinga maragoba nenganyete ayo kolikera kwari kenyanya kwako obuo yorengere tiaye obotobu omokungu abakungu na abangaini enseye ati mosaja tayoro mongaini asaba kungu orakaninde abasaja bande Timothy ngaki tigakorende bituma ngorende te bituma mokungu tahoni motebi ayenga madamu wakore nchare etoite wakoro torende ebituma akoni muri komo ni yako banyalirimu abibongorire birimu abongorire bituma byose bibwabekire kiguni amago cyaganga Teresa inchuboye bituma biri byawo atwatari nchara yambe to toita oruwa kwa elesanga ki oyo ndo liye nchara yambe to toita ochire mogerere bituma byaye ama ene ne byaye go sine byago kobeka onyo mokungu iwaki omokungu no iwe ngenke muri Timothy we ngenke so gisitoma yitia sichigo toka mbake batamai abakungu mbake so sichigo siri okonyo wala yeme engako ikauma mirani ende kabachingo gati mokungu ina no mobo iyo kabisa ino mobe kabisa oroje Timothy omorisi kwabekerwa maji orugo bukima bohuo okoretera ogotabinga miami to sabe kwa miami okora gusaba otereta mago we saba watabandera to munyo oreta baminto ba okobori kwegotire ayikwanya kumunga kwegotire enale watabanga ndu minto lemereria samanganaya nyasago konye agoikere akore mibuna tutanyare sobogi mobo none metego ko yesime kamo toiko butorera limo niwo okonyora oyomo obeye oyonde otigaroro bogi mobo na bobolego ntobwata yi a isato andu minto emo you have to accept ancha ya kabere watabanga advance wike bintu bigendere yani to takokwerwa tige ngabono na kwerwa bonore gina soire nore mbolere tindi kwebisia mukungwana na akwa ebisi bono kanye kamo igun korega nyumotara akwa kabe ngeni haleluya kwani musijeni muboli karatika muboli ngene kiore
yo kuliwa wana wana ni mutazi ndio wale ni imotara kwa kabagendo ki yes